Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, PNP Sorsogon asin Camarines Norte may augmentation force sa PNP Camsur Hulikang Kaugma Festival. Fluvial procession sa Peña Francia de Mayo, pinaglamag ang Senado. Budgeton sa buwis. Uyan mga bareta. Senado. Budgeton sa buwis. Uyan mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. May nakalatag ng seguridad ang Camarines Sur Police Provincial Office. Urog na ang inaasahan na magabat na bulos kan trapiko sa Kalabaan kang National Highway sa Pili, Camarines Sur. Hutalya sa report. Nakatala na i-deploy sa masunod na simana para magmanihar kan bulos kan trapiko sa National Highway na sakop kan Pili, Camarines Sur kung saan ang venue kang Kaugma Festival. Apera kan PNP personnel kang Camarines Sur PNP may augmentation force man subot na ipapadara ang PNP Regional Command 5 hali sa kanunyan kang Bulkan Mayon. Yes, the PNCPO dito sa Camsur PPO and hali din po sa other provinces. May augmentation po kami hali sa Sorsogon, sa Cam Norte. Except lang po sa Albay, dahil pinakuan ni RD ang Albay dahil nga sa Mayon, naka-red alert sila duman, naka-full alert sila. So, ini pong mga deployed mapuon siya ning May 26 hanggang katapusan po na 31 para po masiguro ang seguridad kang mga gabos na mga attender dyan sa Kaugma Festival. Especially ngunyan po na may advisory din nga ni ang DPWH manungod sa traffic. So, iba po kitang mga traffic personnel na i-deploy, security, and then yung sa crowd control, pati po sa mga VIPs na maabot. May iniluwas naman ang mga alternatibong ruta para sa mga light vehicles para day na mag-agi sa Barangay Kadlan, Pili, Camarines Sur kung saan gigibuhon ang aktibidad. Alagad sa mga maagi sa National Highway, harani sa venue, mamamatean ang magabat na bulos kan trapiko sa oras na alas 3 hapon hasta pagkabanggi. Yes po. Kaya lang po, dahil nga ni nag-expecta ang volume kang tao na madyan. So, isipunta na lang po ang kada sarong tao, may sarong sasakyan yan. So, heavy traffic po ang mangyayari. Kaya, ano portion yan? digdi po sa along Maharlika Highway, halimbawa nga haling Pili, papunta ng Naga. So, iyan ang ma-traffic dyan na maray. Kaya po itong may rerouting na pig-advise ang DPWH. Kaya makiulay na lang po kami sa mga motorista na kung may man po kamong tuyo digdi sa Naga, taagihan po kaya siya Itong area kang activity, aagihan from Pili to Naga. Kung may man po kamong katuyuhan sa Naga, may mga rerouting po itong pwedeng laugan. Hali mismo sa Pili bago makaabot digdi sa area kang activity, iguan na po dumaning rerouting. And sa may bandang Bato po, may rerouting na din dyan, may agihan dyan. Ang luwas po kaya bigyan na sa may parting Milaor and Pamplona. Ang i-expecta po dyan na traffic, siguro po alas 3, heavy na yan. Kasi ang expected na po na start ng activity dyan, mga 5 or 6, 7 araw kayan. So it will end on Mga, siguro mga 12 midnight. Huli ako lang inaasahan na maatindir asin madaralan sa Kaugma Festival, nakatalaan man suwat i-activate ang Incident Management Team. Para sa GNN, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, posibleng itaas ang alert status kan PNP sa Camarines Sur, Hulikan Kaugma Festival. Susug ki Police Lieutenant Colonel Josefa Sape, tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office, nagpapadagos man subuot ang pag-uurulay kang gabus na opisina para masiguro ang seguridad kan mga madaralan sa Kaugma Festival sa masunod na simana. Sa meeting na ginigibon nila PDs, pinag-divide yata ang dyan, kung saan naka-standby kasi ang aram ko po sir, hindi ko lang sigurado pa kung ang IC, ma-activate po ng IMT. So dyan sa loob ng IMT po, sindan ang kung saan ang positioning kang mga response team. Dahil nga po sa activity na ini, baka sakat ang alert status. Next week sa maaraman, baka Monday, kung mag-advise po si PD, maka full alert. Sa kasumpay na bareta, pinag-impormaran naman kan lokal na gobyerno kang Naga sa paagi kang Public Safety Office ang gabos na mga motoristang maagi sa syudad ng Naga asin Pili, Camarines Sur na pwede sindang mag-agi sa ibang ruta para iwasan ang venue kan Kaugma Festival na inaasahan ang magabat na bulos kan trapiko.
Sa ibang bareta, dinadayong city light sa Barangay Carolina. Plano subuot gibuhon ng permanenteng pasyaran kan lokal na gobyerno kang Naga. Uyang sa kuyang report. Imbis na terminal, plano ngunyan kan lokal na gobyerno kang Naga na gibuhon ng permanenteng pasyaran ang dinadayong city light sa Barangay Carolina, Syudad ng Naga. Ngunyan na taon, may nakatagamo ng 5 million pesos na budget ang LGU Naga para sa pagpakaray kang terminal building sa City Lights sa Barangay Carolina kung saan gigibo na ining viewing deck. Sigun kay Mr. Allen Riondanga kan City Event Protocols and Promotions Office, ide-develop na kang LGU Naga ang lugar bilang dagdag na pasyaran sa syudad. Nakabugtak na sa plano kang LGU Naga ang tultul na parking area, pagbugtak ng open amphitheater, spring water as in food court area. And ang kagayunan po, this year, garo may nahimo pong 5 million sa area. Aayuso na po itong terminal building, gigibo na siyang garo viewing deck. So, although po, phase 1 pa lang ito, sabi ni Engineer Alex Pabiano, kang CEO, pero gearing towards na po talaga na itong area, gibuhon talaga siyang pasyaran. In fact, sa plano, igwa ng tultul na parking area, igwang amphitheater na ilalaag, garo open amphitheater. Sa lugar na yan, sa Irinutan lang, igwang spring, may spring water, no? I-develop sa area para may dagdag na pasyaran pa. Plus itong sa side, iyon man po itong designated na garo food court area or garo food station area. Hulit na mahiwas man ang lugar, plano pang laganan kang syudad ng mga jogging lanes as in walking lanes ang area kang City Lights. Tapos may mga jogging lanes, saka walking lanes, duman sa Palau. Ganda ko lang po baga itong area, around 10 hectares po ito na city property. So ito po siguro pigiling na garo uptown recreational facility na i-develop ng syudad. Alagad sa ngunyan, prioridad mo na kang syudad na mapakaray ang public restroom o mga CR. Ngunyan na luway-luway nang nabibisto as hindi nadayo ang Barangay Carolina. Pinagsugo naman ni Mayor Lenny Robredo sa City Engineering Office ang paggibo kang maging disenyo kan mga nasabing public restroom para sa mga bisita. Ayusin mi si CR, sanitation is one of the primordial concern sa dapat may maasikaso tulos. Kung matao, dapat ang palikuran mo bastante to cover the number of people visiting the area. So may sugo na po kayo si Mayor, pinapagibuhan na ning disenyo sa CEO itong mga CRs. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mga PNP personnel kang Naga City Police Office padagos na nagpapasairaram sa firearms proficiency, modified handgun marksmanship training. Sigon kay Police Captain Daisy Angeles, quarterly man ginigibo kang NCPO ang nasabing training hulit ta saro ini sa mga kaipuan kan PNP. Ini para masukol ang kakayahan kan sarong pulis sa paggamit kang sa iyang badil. Tulong pace man ang kaipuan pag-agihan kan mga pulis para makapasar sa training. Sa paagi kan training na ini, mas nagiging handa asin alerto ang PNP na makapagresponde sa anuman na klase ng krimen o insidente. Sinigurado man kang NCPO na mayong pulis sa Naga ang kinakalawang na sa paggamit kan badil. Kasi hindi naman namin actually everyday nagagamit yung aming firearms. So at least sa pamamagitan nito ng training na to, nare-refresh ang aming kakayahan sa paghawak ng baril. Depende sa setup ng training. Merong training na sa phase 1 more on mga basic. Sa phase 2 may mga obstacle na, and phase 3 medyo ang target ng phase 3 is paliit na ng paliit. So ganun. So far wala pa namang ginakalawang paggamit ng baril, wherein in fact lahat naman nga actually nagagamit. Although ang iba sa amin is hindi pa nakaka-undergo ngayong taon nung marksmanship training, pero ang ina-advise nga sa amin is gumawa kami ng aming sariling effort para pumutok. Sa ibang bareta,
Mga serbisyo kan gobyerno na ihatod na sa mga residentes kan Barangay Gabon, Talisay, Camarines Norte sa paagi kang Retold Community Support Program. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Ginatos na taga-Gabon, Talisay sa Camarines Norte ang nabenepisyuhan kan manlain-lain na serbisyo hali sa gobyerno sa paagi kan Retold Community Support Program o RCSP kan DILG as in Philippine Army kasuodma. Sa paagi kan programa na irani ang mga serbisyo kan manlain-lain na ahensya kan gobyerno arog kan police clearance, land titling, alternative learning system, dental and health services, legal services, asin kadakol pang iba. Sobra ang pasasalamat kan Barangay Gabon, lalo na tadakulang tabang na nairani ang serbisyo kan gobyerno sa saindang mga kabarangay. So ito po ay malaking tulong po dito sa aming mga kabarangay kasi hindi na sila pupunta kung saan-saan pang mga government agencies. So dito po, nang malaman po nga nila na may ganitong caravan, so pupunta ang mga government agencies natin ay tuwa po sila kasi hindi na sila mamamasahe. So dito na pupunta sa cover court ng Barangay Gabon para yung magpapa-check up at maghingi ng mga seedlings. Tapos yung mga gusto nilang malaman sa mga about sa mga problema nila sa lupa, kung saan pa mang mga problema ng bawat ng aming mga kabarangay. So may mga tatanungan na po sila ng mga ahensya. Mientras tanto, según ki DILG Provincial Director Melody Relucio kan Camarines Norte, apwera sa pigtataong serbisyo, nagkaigwaman nin dialogue as in training sa Barangay Government of Gabon. Yung first 2 days nitong activity ito, nagkakaroon ng development planning kung saan yung buong composition ng Barangay Development Council ang tinatry natin na matrain para makuha talaga kung ano yung mga primary issues and concerns na dapat na na-address. So yung second day naman, binubuo ng mga barangay-based institution, pareho ng lupon, ng tanod, binibigyan sila ng actual na training para mas magampanan nila yung kanilang mga trabaho. Ang culminating activity ay ito. Pangenot na obheto kan RCSP, iyo na maaraman asin masimbagan ang mga problema kan mga barangay na pirming ginagamit kan komunistang terorista o ekstremistang grupo para mapalawig ang saindang impluensya. Nagtutubod ang Philippine Army na sa paagi kan programa mabibisto ang mga root causes kan insurhensiya asin sana ini maresolveran. Naniniwala kasi tayo, sir, yung army na hindi matatapos yung labanan ng terrorism kung hindi masusolusyonan yung reason bakit mayroong terrorism, bakit mayroong mga rebelde. So ang ginagawa po talaga ng army ay alamin kung bakit mayroong mga recruitment na nangyayari at ang pinaka-the best na solusyon ay kung malaman na natin yung issues and concern bakit mayroong mga nare-recruit, kailangan masolusyonan ito ng gobyerno at ang army mismo yung nagdadala ng issue papunta sa gobyerno at yung army rin ang nagiging tulay na yung serbisyo na yun ay madala rin directly doon sa barangay na mayroong mga problema ng insurhensiya. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa ibang bareta, budget kan lokal na gobyerno kang Naga para sa mga aktibidad sa Peña Francia Festival, apektado kan hababang koleksyon sa buwis. Uyang sa kuyang report. Apektado ngunyan ang budget kan lokal na gobyerno kang Naga para sa paaboto na Peña Francia Festival huli kan hababang koleksyon sa buwis. Durante kan ipinasunod na tax amnesty sa mga local government unit. Sigon kay Mr. Allen Riondanga, kan City Event Protocols and Promotions Office, 10 million sana ang nakaalokan na budget kang LGU ngunyan na taon para sa bilog na kapiyastahan. Kumpara dati na nasa 20 million hasta 22 million na budget. Dahil dyan, may problema din kita sa piyesta. Ano ang pang-augmenta? Ang allocation tapo mo niyan is only 10 million for the entire piyesta. Taon-taon po, between 20 to 22 million ang ginagastos ta. So, may ilakasyon ka 10 million, may 2.5 million for tagmoan, hindi ko sabihin 12.5 million lang ang available tang budget for now.
Dawa may mga inisyal ng plano ang Naga City Event Protocols and Promotions Office manungod sa mga mangyayaring aktibidad kang syudad, kaipuan man giraray ang desisyon kan mga chairman kang executive committee kung anong mga aktibidad ang kaipuan haleon o tanggalon ngunya na nakakamati pa ning krisis ang nasyon asin limitado ang budget kang syudad. Dagdag pa ni Mr. Allen Riondanga, dai pwedeng gabos na religious activities sana ang suportahan kang LGU Naga. Ulit ta kaipuan man bugta kaning pondo ang security, emergency management, event management asin iba pa. Sa Peña Francia Fiesta po, sa tuulan po, may initial na pag-urulay na. Pero po may kakaibang formal na urulay sa Execom. May makaipuan lang po mga decision points na nakaipuan gibuhon. Ano ba si dati bang mga okasyon ang gibuhon ta, given the crisis? May dapat ba kitang tanggalon? Kung may dapat tanggalon, ano yan tatanggalon ta? Especially ngunyan lang na, dahil may krisis kita ngunyan. Then, pira ang panggastos ta. Taaram ta mabangon yan, at may krisis na limitado pa ang satuyang ang panggastos. Dahil po ngunyan, ang problema talaga kang mga, bako lang po kang Naga, sa hiling ko kang gabos na LGUs, nagkayo kayo iba ganing amnesty. Ngunyan po, ang kolekta kang bayad sa buwis, kulang. Again, dahil tamang pwedeng sabihin na purely religious lang. Kaya po mag-support ang city government, no? In terms of security, in terms of risk management, emergency management, and even events management. So, may cost din yan. So, ito pong mga recommendations, itataon mi po ito kay Mayor Lenny. And of course, pag-uulayan po ito kang Execom. Then we give it to Mayor Lenny for decisions. Mientras tanto, ang anumang mapag-uulayan sa masunod na simana kang City Event Management as an Executive Committee manungod sa mga aktibidad sa Peña Francia Festival ang kaipuan man na desisyonan as in aprubahan ni Mayor Lenny Robredo. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang bareta, dakulang angat subuot sa mga miyembros kang Senado na maibalik ang tiwala kan publiko sa Senado matapos ang baradilan kung saan dakul subuot ang naanggot asin nabigla. Pero para sa senador, pagtrabaho na subuot ang dapat nindang tauaning atensyon. Well, nag-reorg kami. No? And ako, ang pananaw ko, trabaho na. No? We need to start working. Alam ko maraming nangyaring hindi maganda sa loob ng Senado, lalo na yung barilan. Maraming nagalit, maraming nagulat, maraming nadismaya. So, hamon sa amin yan na ibalik ang tiwala ng taong bayan. Mientras tanto, mas prioridad subuot ni Senator Win Gatchalian ang pagtrabaho sa Senado imbis na magsimbag sa mga report na siya subuot ang pwedeng magsunod na Senate President. Sinabi kaini na sa masunod na mga bulan, tutukaron na ang mapadabit sa national budget. Apwera ini sa impeachment hearing na sa indang aatenderan. Well, ako, trabaho muna. So, I don't want to talk about itong mga ganitong shake-up again. No? Kasi maraming naiwanan na trabaho. In the next few months, budget papasok na. So, we need to also focus on that. No? Plus, meron pa kaming impeachment. So, we need to also focus on that. Dami kaming ginagawa ngayon. Sa iba pang bareta, amay ang pinagibong fluvial procession sa imay ni Nuestra Señora de Peña Francia halik sa Danlugan, pabalik sa Metropolitan Cathedral bilang parte kan Peña Francia de Mayo na kasabay kang anibersaryo kang Naga City People's Mall. Pasado alauna nin hapon kaya ang high tide kung kaya naamay ang fluvial procession para lamagon ang pagtaas kan tubig para da isubot madipisilan ang mga parasagwan asin da magsagyad ang irarom kang pagoda. Patfit Day 2026, naghatod ni mga bago asin makaugmang mga aktibidad sa mga estudyante kang Naga College Foundation. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent John Adel Ruby. Matapos ang duwang semester kan academic year 2025 to 2026. Sarong aldaw na panonin kaugmahan para sa mga estudyante kan physical activities towards health and fitness o PATFIT. Manlain-lain na pakawat at sin activities ang nagmarka kaini. Sigun kay John Daryl Galicia, event chairman, obheto kaini na may promote ang sports, fitness asin wellness sa paagi kan mga events and activities, araw kan Zumba,
swimming asin mga games. Sa iya man napigheras ang mga nabago asin nadagdag munya na taon. Pag-encourage maninda ang mga estudyante na maging active sa mga arog kaining aktibidad. Ang target namin for this event is of course to promote health and fitness for the students while executing the physical activities na meron tayo, sports, meron tayong Zumba kaninang morning, and yung sports ngayong hapon, may swimming din tayo. Almost same lang siya, pero nag-add kami ng different activities gaya nung money hunt kanina kasi yung ibang students is nawawalan sila ng activities na pagsasalihan nila since madami masyado yung population natin dito. And nadagdag din na sumali yung mga instructors sa mga games wherein last semester kasi more on students lang talaga yung naglaro. Tapos ngayon kasali na kami. So yes, of course, ina-encourage namin lahat ng students na sumali sa mga gantong activities. Since hindi lang naman siya for academics but also for the benefit of everyone, for the benefit of the FatFit students and the benefit of the NCF community. Igdi mahihiling ang kusog asin tibay kan kada estudyante, mapa sportsman o fun activities. Patunay na ang Naga College Foundation nakakatabang sa pagpaluwas kan potensyal kan mga ensyano. Para sa GNN TV 48 Naga, Jonah Del Ruby, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sabuyang official Facebook page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano maski aldaw nin Sabado. Ako po si Cristina Valenzuela. Asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak Weekend. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future.
Document ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada in the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner.